Heut Zeme, wir sind wieder dabei der lustigste Quiz auf der ganzen Welt. Ist es beides da? Schon mir tun zusammen K-Pop Idols rate. Bevor wir anfangen, vergiss nicht zu abonnieren und zu liken. BTS. Blackpink. Big Bang. EU. Blackpink. BTS. Blackpink. EXO. Astro. BTS. BTS. Blackpink. EXO. Girls' Generation. NCT. Twisse. Seventeen. aespa. NCT. ITZY. BTS. Red Velvet. EXO. SHINee. Red Velvet. BTS. Stray Kids. LE SSERAFIM. NHYPEN.
Esper. Seventeen. Itzy. TXT. Esper. Seventeen. Esper. Stray Kids. Itzy. TXT. Le Seraphim. Seventeen. Itzy. En Hüten. EXO. Red Velvet. En Hüten. Seventeen. Esper. NCT. Idle. NCT. Idle. En Hüten. Red Velvet. Seventeen. Idle. SINE. Stray Kids. TXT. SINE.
201. 201. 201.